omwancho mategererie bwe TV ya ndisi ase mambi na kwariganirie naende gokwani bwakiri buya ninga kingi yao mbane Nyasaye atoire ribaga erire tusange ring'ana riaye rigotogosemeri koro konene iguru yogoturika omoturi wetu Yesu Kristo atoroseirie naende toganyirire ase okwerana kwaye ria kabiri tutarachi kwigera ring'ana ria rero ngo tiga ngo toraburia omonene arae omorubirio itu bwirituke ria rero gwetera sugusaba Nyasaye tata naende omoturie bwobogima bwaitu ase mambi twachira asore buna abana bao tukuburio twaberekera okomachani ibe twakorera asubusi bwao naende ekero tugugwatana na ring'ana riao okwana manaintu gwetera ase ekebekerere kereu nakwo ogosaba gwaitu gwetera ase irete ria Kristo Yesu omoturia oito. Amen. Omwancho ase mambi eye amarika ita amanene igakorwa ase egetabu kia Abaefilipi 2 ekemungo kia gatano gotirimbuka mpaka iga 11 naro namarika arikire n'omosombo Nyasaye Paulo nere agokwana iguru ya Yesu Kristo buna ensoko y'obogima bwaitu ogite korugoro atoe ebirengererio biragere tomenye obogima boranyare kobwatana amana Nyasaye erinde omonene oitanyore bako esiko nobonene ase ekemungo kia gatano ase Abaefilipi 2 egoteba ng'a tiga ebirengererio ebio biarenge ime ya Yesu Kristo bibe ime yaino musombo Nyasaye atagete gotobeka iga Kristo Yesu ekera arueta ari igoro ase obonene bwaye iga achete ase ense eye na ime yaye nabwate ebirengererio biokoa tata Nyasaye ebako esiko nobonene omanya gototeba iga tiga ebirengererio ebio biarenge ime ya Yesu Kristo bibe ime yaino mbiri bibe biarenge oteba kemungo kia gatano rimo nonye orenga ase omobwekano Nyasaye tarengerete ng'a negento giokobwaterera ng'ere areng'ane Nyasaye Yesu Nyasaye ring'ana rire moyo goteba ng'a ase omochakano ndiarenge oring'ana ne ring'ana rio riarenge amana Nyasaye ne ring'ana riarenge Nyasaye tea bionsi bigakoreka gwetera ase Nyasaye ring'ana na Nyasaye ring'ana ekemungo gia 14 kia Yohana eyemo yateba ring'ana rigaonchoka rikaba omobere neritukarora obonene obuya bw'omwana omomoima o Nyasaye igo omochakano naaringa amana Nyasaye nere Nyasaye ari gotoka taiyo kende nkeki ari gotungu noe nekemo korende ekera acha ase ense tabarang'a negento aratarire ng'ere Nyasaye akamenya korworora akanacha ekina akabogoria ekeni kiomosomba nabe agoteng'a tarora ng'a negento giokobwaterera araruku ng'a ere Nyasaye tanacha ekina anyagoteba ng'a imanye ng'a Nyasaye nde kemungo kia gatano kabere agekora buna oyo otabwati rigori akabogoria ekeni kiomosomba nekera akorwa koba ase omobwekano ekera abogoria ekeni kiomosomba koba omobwekano omwanyabanto kia gatano gatato nekera atoka ng'a ere obeire mwanyabanto agekeia akaba omoitongo akaba omoigweri goika ase amakweri na amakweri omosaraba abancho omotorio itekera aruete iguru ere Nyasaye akaroseriwa omobere ase enda ya Mariamu akanacha ekina ng'a buna nacha ase ense nabogoirie omobere omwanyabanto igo ndabogorie omobere omwanyabanto naende mba omonto buna omosomba nyigwere ase amatuko ane yokomenya ase ensonsi teyegento ndatarire ng'a Nyasaye nde
akamanya kona chekina akaba omoigweri na nta yokoigora gwoka akaigwera goikasa amakweri na amakweri y'omusaraba. Abanchwa abategereri b'Endisi TV ngigekora Kristo aru iguru acha asenseye aiwe amanya koroseri gw'omubere abe mwanya bantu abogurie ekeni ky'omusumba naenda amanya koigwera naenda igwere goikasa amakweri y'omusaraba na asenge ncho ayamona inche ime ya Adam tu aweta sibibi. Abarumi sana 12 ekemo kege 12 gatanga nakigwetera ase omonto oyomo ibi bigaswa asense ebe biasoeta asense naende mpiategeto omonto oyomo oyora anyare kobo mobwatani gweterese mwanya bantu bwebibe mwanya bantu bwa makweri amareta moikia sekerogi atata Nyasaye omanyamabira amosibye na amanyinga ya machene nali mwanya bantara anyare kugwendera kukorwa kobo mwana Nyasaye bono asaba ibirani ibere kemugo kiaye gukurigereria 14 ibere 14 gatanga asengencho abana bagusanga asekinyama na amanyinga na abaiboli baye nero boigo asobo mwanya manto bwaye agasanga mwana intwe ngeri wetera asenchere ya makweri nali ara asirie uriyo yobwate chinguru kya makweri ngenje yaye Saitani abanchwe kamobeteri Yesu Kristo ekera kuruguru nago ikekeye abogurie kieni kiao ne kiane tusange nere asa manyinga n'ikinyama naenda amanya koba buno musumba ekera abeiro musumba abo moigweri no koigwera kwaye aiwere goika asa makweri y'omusaraba ari kurugwa sabantu bari barabasaria babasaria abanchwa akanachekina agaika kuruguru akaroserwa omubere akamanya kubuguria obuguma bwaito erindegere wetera ase okomenya kwaye ogokora kwaye ogoku kwaye nobo bwibwaye aya amana intu tanyara koretu wange no manene Nyasaye. Kitab kiaba ibere kiaba Timotheo yeritanga nibere kumungo kege kia gatano igo musombo Nyasaye Paulo agotokwanira omusombo oyo igokuru Timotheo iga oteba Nyasaye noyomo nase Nyasaye oyo tobwata oyomo yotobwata oyomo oromobwatani ase gati yaito na Nyasaye oyo okorokwa Yesu Kristo. Kubugo kia gatano ateba ng'a Nyasaye nigaro oyomo nomobwata noyomo ase gati ya Nyasaye na mwanya bantu nere omonto Yesu Kristo. Abanchwa Kristo Yesu agaika koruguru akaroserwa omubere imeyenda ya Mariamu akabuguria obuguma bwaito bwebibe agasanga amana intwe asa amanyinga n'ekinyama akaba intwe elio naliara abwe oli omukyaki bwebibe eng'enje ya Saitani igaro omukyaki bwebibe naende omukyaki bw'amakweri oyo okorukwa Saitani. Bonekero omusombo Nyasaye gokwana ase baibere ni eribere toira nororo ase kemugo kiaye ye 15 yegoteba ng'eriasi bore bari bonsi ase obogima bwabo bakorituko babasomba ase okwo bw'amakweri ekene tari amaraika agokonya na abana ba Abraham gose abanto b'orubiro rwa Abraham na ase eng'enche eye iga akoretwe koba buna abamwabo ase chinchera chionsi ng'erio nari aranyare koba omokwani ore n'amabera omwegenwa ogokora emirimo y'omonene Nyasaye na nyuma karure ekeng'wanso kibibe akaba ne agachandika nekera atemirwe akorirwe nabwata okobogwa ogokonya
bari bonsi bagotemwa bono omusomba oyo Nyasaye omanya goteba ng'a tiga ebirengereri ebio biarenge ime ya Yesu Kristo bebe ime yao oyo orenge Nyasaye ekero arugora ika ase ense eye akabogoria ekieni kia omusomba naye ntatarera konya goteba ng'a Nyasaye kabeire mwanya bantu akanacha ekina yokoigwera nokoigwera kwaye akaigwera goika ase amakweri na amakweri arenge yobosoku yomosaraba abanto toirane esike ngokegia kianda Abaifilipi 2 igego totebia na nyuma gakure amakweri yomosaraba Calvary yateba nase igo Nyasaye akamoimokereria igoro akamoerieta rire rigiya goetania marieta onsi ogweke kwaye okoigwera kwaye ogokora kere egento buna ogwanja gwa tata kore gokagera ng'a kakora korweke ng'wansa ase omosaraba Calvary omone tata Nyasaye akamoimokereria igoro akamanya komoa erieta rire rigiya rietanete amarieta onsi egia 10 ng'eri ase erieta ria Yesu kera riru ndinyare koringwa korwa ase ebitongo bire igoro ebire ase ense na ense yensi igabanchwa ogoku kwaye okomenya kwaye okoigwera kwaye ogoku kwaye obobui bwaye igoro y'amakweri obwagerete tata Nyasaye akamoa erieta rire rigiya rietanete amarieta onsi na kere egetongwa ekere igoro amaraika bari igoro bakorukwa ebitongwa by'omotori etu Yesu Kristo ebitongo byonsi bire ase ense eye mwanya bantu n'eking'iti kigotoko kyonsi bire igoro y'ensi n'ebinde mbire bire ense y'enyanja ng'a byonsi mbiringe amarwabo na goteba Yesu Kristo n'omotori Yesu Kristo n'omobui pasasi ime erieta riaye ng'a nonye Saitani oyore omochaki bwa amakweri omochaki bwa ebibe iborete amakweri rituko erimo nabeke riru riaye ense atebe Yesu Kristo n'omotoria Yesu Kristo n'omobui Yesu Kristo nere omobori bwa egesaku kia amanyabanto ng'ekero ataraigwa egesuturu kia omoerio egento arachi gokora amo na amaraika baye nokobeka igo barabeka amarwa bonse naende baitebe ng'a Yesu n'omobui Yesu n'omoboria omaya ototebia omosomba oyo Nyasaye ng'a eriaye amo nainche tonyare kobwataniwa amo na omonene Nyasaye ntobwanete korigereria egento ekemo omotori etu Yesu Kristo nabwate ebirengereri biarenge ime yaye na ebirengereri biogwekeia na gokora ekere ogwanja gwa tata Nyasaye omanya gototebiga tiga ebirengereri ebio bibe ime yaino biri biarenge ime y'omotori etu Yesu Kristo abanchu ase enchera yogoika ase oboruti bwa kare na kare goikaya amo nainche twekei ase obosi bwa Nyasaye goikaya amo nainche twange obogima bwaitu bwa ebibe bwokoimokereria igoro toba abaitongo buna omotori etu Yesu Kristo abete omoitongo torigereria obosi bwa Yesu Kristo gekoa nere enchera nere ekene nere obogima togocha asare ate obogima bwaye toba oborabu bwense nogosaba kwane ase mambia eng'e Nyasaye bobiagokonye nainche ankonye totware ebirengereri biri biria biarenge ime ya Yesu Kristo gwetera asiretera Kristo Yesu omotori oito amen tusabe Nyasaye tata naende ase mambia eye twakoraneri ng'ambia mono ase eng'enche obuya na obwanchani bwao bwagerete okamotoma Kristo Yesu agaika korugoro akaba omwororo akaba omoitongo akaba omoigweri baka ase amakweri na amakweri y'omosaraba akaigora enchera
ng'a tũkũmũitaba na into ebirengereri biaye mbibe ime yaitu oto ebirengereri ebiga biragere tokoeba kesiko nobonene na kugusaba gwaitu gwetera asirite ria Kristo Yesu Omotoria oito. Amen.